Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 21 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar ARSA r uore dec bidecót dhaiyór enzam dibor kucíc. BNP r toiyari, Bangladecót decór razar bút goríbar kucíc. Mog bagir dhait toiyari, Rohingyar ARSA re enzam di hosúrbon banaibór. Bormar UN or nomaindar aros military re sáza di rukíbor. Indiyar hókumotor zulúm Bormar decóttar refugee. Swidenor hókumotor pabondi Indiyar kompanir Bormar military hátiyar besonot. Bormar military aros hátiyaror rastare eri di siyasi torof mamela hól goríbor. Myanmar Arkan State or bíditti nizor hók azadire faibolla bóli Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjire dhai Aliyekin ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, zibá Rohingya Freedom Fighter bóli hoi dhaka zade héndilla uggúa gurúfor uore Bangladecór hókumotor torfóttun noiya mamela diyóna gireftar goijjé dé híyanor fúañti yóna. Héndilla ehónor thaimor modé ARSA r Commander in Chief edde híbar sáñti ókkolor uore Bangladecé gireftar goijjé dé ítarare duniyar High Court or modé foóñsai dibolla, action loibolla bóli héndilla insaniyotor hókor dái 45 Right edde héndilla NUG de kessú Rohingya dhaidor ókkol miliyóna becá becí kucíc gorí aiyé dé híyanor modé fura Rohingyar uore lussan edde perecani foóñsi dé héndilla torikar mamela ókkol gorí aiyé dé híyanot Rohingya ókkolottún becá becí sinta lagóri bóli yó perecanir sáñte Arkan Times or modé report goijjé. Ehónor thaimor modé Bangladecór hókumotor torfóttun 10 din foijjonto mamelare tahkikat gorí muúmikká honókkan fáisala loiyóna hól gorí zaibolla toiyarit loileyó ehónor thaimor modé decór baire decór bútore fura Rohingyar torfóttun ARSA r freedom fighter ókkolore Bangladecór hókumotor torfóttun eri di zaibolla bóli becá becí duar ares edde héndilla becá becí entezarot asé bóli yó hoiyé. Yián óiye dé ARSA r report. Bangladecór hókumotor furan Prime Minister Begum Khaleda Ziyar fua zibá Tarek Ziya, zibá BNP Bangladesh National Party r toitta zimmadar uore becá becí moddima ókkol accíl dé hínore aziya ekkán no táke fangori sáf goríyóna mamela bekkúnore cancel goijjé bóli yó héndilla aziya Bangladecór adalotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Zibá lamba thaim foijjonto British, UK, United Kingdom or modé tákito dé hálot loiyóna ehónor thaimor modé híba nizor woton dec Bangladecór modé wafes aibólla toiyarit loibó dé híyanor fúañti na. Bangladecór bútore muúmikká aibó dé decór razar Prime Minister or bút gorí zaibó dé íbar uore yó mocora goríbo dé híyanor fúañti na. Héndilla Bangladecór Election Commission or dhair torfóttun muúmikká cántir torof bút gorí democracy torof boni aibó dé hítarare power re gosá di zaibó dé híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé BNP ye becá becí muúmikká decóre cántir torof rakí solai zaibolla dé búre ziti faredde óile decóttar uore zulúm óiye dé ítarare bisarore faibolla kucíc gorí zaibou bóli yó hoiyé. Yián óiye dé BNP report. Bangladecór hókumotor torfóttun ARSA r Commander in Chief lóti cúru gorí kessú manúic gireftar goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla Arkanor bútore asé dé Mogor bagir dhai zibá ALD, Arkan League Democracy r party r torfóttun héndilla Bangladecór kemor bútore asé dé Rohingyar hátiyar dóijjire dhai zibá RSO, Rohingya Solidarity Organization de héndilla ARA, Arkan Rohingya Army bóli hoi nam diyé dé héndilla zimmadar ókkolore yó dóri zaibolla bóli Mog bagir dhaiye Bangladecór hókumotore aros gorédde híyanor fúañti na. Héndilla insaniyotor hókor dhaiye dé Mogor dhai ókkol miliyóna Rohingyar freedom fighter ókkolor uore héndilla duniyar High Court or modé foóñsai diyóna zulúm goráibolla dé ar Rohingyar uore saf dibolla bóli héndilla kessúr baár decór media dé héndilla Mogor dhaiye becá becí kucíc gorédde híyanor fúañti na. Rohingyar uore sóiyi bisar roi faibolla bóli nizor zatittú yó becá becí duar dé kucíc gorón becá becí zoruri. Rohingyar torfóttun héndilla defense goríya no tákedde óile Rohingyar career becá becí lussan dé perecanit fori zaibou dé híyanor uore yó sintar mukabela. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Military Council or daittor hottún Bormar bútore insaniyotor hélafor bara beca beci zulum gorí aiyé de híyanor fúañti ena international daittor hottún modot gorí aitó de híinoré asimbororé tíya gorái félaiyé buli yó Bormar UN or nomainda Thomas Andrews or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti ena héndilla Bormar decóttar uore Military Council or torfóttun hawai jahasor hámla de, manúic kún gorá de, maiyafuaindór rape de, sexual harassment de, héndilla lakór uore foijjonto fara ókkol military ye furai di félai de híyanor fúañti ena decóttar uore insaniyotor hélafor bara zulum gorí aiyé de héndilla decótta ókkolore UN Human Rights Council de UN Security Council or torfóttun Bormar decótta ókkolore mozbut torika loina basai loibolla buli UN or nomaindaye aros goijjé de híyanor fúañti ena Bormar bútore endilla kisímor kún hórabi zulum bari aiyé de óile decótta ókkolor jan ókkol beca beci hári zaibo de híyanor fúañti ena military plane hámla gorí de híbare zoldi rukíbolla yó aros goijjé. Yián óiye de UN report. Bormar bútore military ye power coup gorí kún hórabi zulum solonor zoriya nizor decótta ókkol jan basaibolla buli Indiyar border ore cross gorí héndilla Manipur hoó de zaga híyanor modde zai táke de héndilla Bormar decótta ókkolore baár decór mabolat tiyóna Indiyar hókumotor torfóttun bon gorí rakí ziyól maijjé de héndilla Bormar decótta refugee ókkolore zoldi eri di zaibolla buli Indian Prime Minister Modir hókumotor hañsé 200 or uore foijjonto insaniyotor hókkor dhaáiye de Bormar decótta miliyóna dorhás goijjé de híyanor fúañti ena. Hér bútore Bormar decótta de héndilla Rohingya yó asé de híyanor fúañti ena. Ehónor thaimor modde Indiyar bútore din bodin Bormar decótta refugee ókkolore bekanuni de héndilla document nái buli hoi enzam diyóna ziyól mari aiyé de hítara ziyólor bútore beca beci biyaram loi duk fa de hítara dabai ocúd goríbolla buli ziyólor zimmadaror hañsé dorhás goríle yó honó dabai ocúd nogorí de híyanor fúañti ena beca beci biyaram loi de hána fina loi de héndilla zulum loi mukabela gorá forer buli yó Bormar decótta ókkole ziyólottún ferecanir sáte aros goijjé. Yián óiye de India report. Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun Bormar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor dhaiyóre héndilla Indiyar Bharat Electronics Limited, BELL company hoó de dhai íbaye US dollar 5 million or uore foijjonto kimot asé de hédun hátiyar ókkol Bormar military re besi zaibolla toiyarit loil de héndilla Indiyar company gore Swedenor torfóttun sanction pabondi lagai de híyanor uore JFM, Justice for Myanmar or dhaiyé beca beci cúkuriya de héndilla Bormar decóttar fúañti ena sáñt di de híyanor uore yó kúci zanaiyé. Indiyaye ehón beci cá bútujja military re hátiyar der, ARSA r torfóttun héndilla technical or uore yó modot gorí aiyé de híyanor fúañti ena military ye power coup gorí héndilla dec bidecóttun hátiyar de hawai jahaz tel ókkol loiyóna héndilla decóttar uore zulum gorí aiyé de híinore zoldi rukíbolla de Bormar military re sáñt nodibólla de kún hórabi zulum gorí de héndilla military r uore saf dibolla de ar military re duniyar modot diya homaibólla yó aros goijjé. Yián óiye de JFM report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun héndilla military hélaf hátiyar dóriyóna lorai ókkol gorí aiyé de hítarare hátiyaror rastare eri diyóna siyasi torof mabolare hól gorí zaibolla buli Military Council e abbaró héndilla PDF, People Defense Force de ERSO, zibá Ethnic Revolution Organization dhai ókkolore yó aros goijjé de híyanor fúañti ena héndilla NCA, National Wide Ceasefire Agreement boithokot mocuwara gorí democracy torof zaibolla de hátiyar dóri aiyé de óile honó hálotor modde azazi nofaibó buli hoi military ye decór bútore hátiyar dóijje dhai ókkolore húciyari diyé de híyanor fúañti ena héndilla ERSO de héndilla PDF miliyóna Bormar bútore faida hásil goríbolla buli tará lorai gorér buli yó military chief e aziya héndilla hátiyar dóijje dhair uore enzam diyé de híyanor fúañti ena. ARSA r torfóttun héndilla beca beci hawai jahaz istemal goríyóna decóttar uore luksan gorí aiyé de híyanottú decótta oboddac ói giyé goi. ARSA r torfóttun siyasi torof mabolare hól gorí zaibo buli hoi boithok goríle yó bútujja plane de héndilla military loi hámla gorí aiyé de óile decóttattún beca beci dil mon hóraf ói aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye de military report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.